açacağım birazdan. Önce bir karakterleri göstereyim. En son bu hale geldi. Karakterden karakter item aktardığım için karakterler böyle gözüküyor. Devam edeyim. Afternoon. Potlara akmaya gerek yok. Yeterli. Lost Temple'mışız. Güzel başladık. Bir tane armor verdi. İyi oldu. Tamam. Boş çöp mobları güzel kesiyoruz. Ben yeni potion istiyorum. Klasik zorlar biraz. Baba yandı. Nasıl XP geliyor ya? Bak. Al XP geliyor ya. Buna minnetle girmek lazım. Ya da direkt 3'e gideceğim. Tuvalete gel, tuvalete gideceğim. Bir vereceğim olası geliyor.
Pardon, beklettim yalnız, beklettim. Şimdi devam edelim. Midemde bir şeyler var, anlamadım. SLS. Bu SLS'i bile esiyor anasını satayım. 115. Ben Force mu oynadım? Orada mob var sandım, böyle görüntü. Demek ki XT'den lazımmış. Bossmuş lan. I can't Evet, carry anymore. iyiymiş. Bartuk yine, biliyordum zaten. Bartuk olduğunu. Yine de konuşmadım. Belki gelirim. Bartuk olduğunu düşünüyordum ama. Görmek istedim. Varmış. I am overburdened. Tabii ki kötü item ama baktım öyle.
zaten var ve kullanmıyorum. Ay var çünkü. Yol kasarken. Direkt stamina vuruyorlar ya. Can vurmaktan çok. Şuraya bak. Benim de istediğimi stamina vurmaları. Var mıydı? Tek map'ten de bir şey düşüyor. En azından tek başına gidiyoruz. Bu güzel ya. Güzel. Nasıl? I can't. Burada ne yazık ki çok şey değilmiş. Impossible. Adı neydi? Nerf'liymiş. Adres yazarım ben bu zora. Gerekirse. Bir istiyor ama. E'deydi galiba onda. Ay da çöp. Bu Legendary veya Ravenfrost. Muhtemelen tilt olabilir veya. Allah'ım ya. Neyse ki full çıkmış ama. Çok değerli ruh item şimdi. Full diye. Dalga geçiyor. Ooo Krizzars. Hi. Krizzars item. Hello, how are you? Thank you for following me. Come. My English not good. Okay, if you want. I'm built this. Thank you for have a good stream. This is you see. How is going on? Thank you, bro.
I really too happy for come my stream. Really, I'm so happy. Thank you. I appreciate it. 10 minutes. Uh, I think tier 3, but tier 3 map, but I'm do I do tier 3 map, tier 3 map. Maybe I can do. Maybe I can do. Do you understand? I don't think so. Fortified map? I don't know fortified map. Uh, I may try tier 3 map. I think. I'm look at this amulet. I 3 skills amulet. I'm take it. Diyeyim artık. Yeah, yeah. I think slam. Impossible. Paygana Lurk event. I don't your writing. Wait bir dakika. Wait one more. Wait. Uh, translate. Okay. Goodbye. Be careful. Thank you. I can't.
At your service. Tree socket. Tree socket. Finish. Ben biraz kasayı düzenleyeceğim. Burada bitiriyorum bu arada Take Map'i. Tier 2 map'i. Bay bay.